Deputadu Fretilin kongratula Tribunál Rekursu ba desizaun inkonstitusionalidade Lei Organizasaun Judisiária no husu Juís Afonso Carmona hodi dada an voluntariamente husi nia kargu. Antes ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun kompostu husi Fretilin no PLP submete alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ba númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, ba Tribunál Rekursu, hodi husu fiskalizasaun abstrata, tanba sira-nia parte konsidera iha liña 2 husi artigu 76A husi lei referida kontra Konstituisaun. Nune'e foin lalais ne'e Tribunál Rekursu deklara ona alterasaun lei ne'e inkonstitusionál. Iha konferénsia imprensa konjunta husi bankada Fretilin no PLP, deputadu Joaquim dos Santos parabeniza Tribunál Rekursu nia desizaun ne'ebé fó sai kona-ba Lei Organizasaun Judisiária inkonstitusionál no husu Prezidente Tribunál Rekursu hodi dada an voluntariamente husi nia kargu hanesan Prezidente Tribunál Rekursu. Tuir deputadu Joaquim dos Santos, dekretu Prezidente Repúblika nian hodi nomeia Juís Afonso Carmona nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu sofre ona nulidade insanável, tanba tuir artigu 2 númeru 3 Konstituisaun Repúblika ne'ebé hateten lei sira ho aktu sira Estadu nian no mós podér lokál nian só bele vale bainhira halo tuir Konstituisaun. Desizaun inkonstitusionál ne'e impoin ba Prezidente Repúblika atu kumpre tuir juramentu Prezidente nian katak kumpre de'it Konstituisaun no garante normál funsionamentu instituisaun Estadu nian. Nune'e mós juís sira ne'ebé servisu iha tribunál sira, inklui Prezidente Tribunál Rekursu, ne'ebé nu'udar guardiaun Konstituisaun nian. Kaer ba desizaun tribunál nian ne'e, no mós atu salvaguarda integridade, independénsia no normál funsionamentu Tribunál Rekursu nian, ami husu ba meritísimu Juís Afonso Carmona atu voluntariamente husik hela ka dada an husi Tribunál Rekursu ho dignidade tomak. Bankada Fretilin husu Xefe Estadu atu nomeia fali Prezidente Tribunál Rekursu foun tuir Konstituisaun haruka. No ami husu Prezidente Repúblika atu nomeia fali Prezidente Tribunál Rekursu foun tuir Konstituisaun haruka. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta no bankada CNRT konsidera desizaun Tribunál Rekursu nian la iha efeitu ba nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, tanba lei ne'ebé tribunál avalia la iha ligasaun ho nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Simão Ximenes, Adriano Verdial, GMN.